Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō mahana toru, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. ʻUa matara te faʻaʻiteʻiteraʻa pereʻoʻo i Mamaʻo, taime tano teie nō te fāfā i te huru o te pereʻoʻo maitaʻi roa aʻe, ʻia au te mau vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, i te haʻamauʻaraʻa o te mōrī, e te mau rāveʻa atoʻa nō teie tau i roto i te pereʻoʻo. Pāpaʻi i te mau taʻo ʻāpī, te tumu parau ia tāpeʻahia e te fare vānaʻa nō tāna rururaʻa ananahi, mai te mea rā ē, ʻua nuʻu te reo, tā tātou ia e tuatāpapa mai nā muri iā Emmanuel Nauta, peretiteni teie o tā tātou fare vānaʻa, tā tātou ia manihini i teie pō. I te tiripuna a te hau, ʻua haʻafaufaʻa-ʻore-hia te ture i niʻa i te mau tute ʻāpī a te hau fenua, e faʻaotiraʻa teie ʻo tei ravehia muri aʻe te hororaʻa ʻo tei tuʻuhia e te aupuru a te mau fatu taiete MEDEF. Faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa te teata taʻata ora i te fenua nei, ʻāruʻi fārereiraʻa faʻatupuhia i te fare Tauhiti Nui e te tāʻatiraʻa Tāparau, ananahi, mai te hora 6 tae atu i te hora 8 i te pō, tā tātou atoʻa ia e tuatāpapa mai nā muri i te piti o tā tātou manihini, Valérie Gobret, vahine Tāparau. E ʻōmuaraʻa i tā tātou nei veʻa, haere roa tātou i Mamaʻo aʻe ra, ʻua matara te faʻaʻiteʻiteraʻa nō te mau pereʻoʻo, rau te huru o te mau pereʻoʻo e hoʻohia ra i niʻa i te mātete, ʻua naho atoʻa te mau fare moni nō te fāriʻiraʻa iā ʻoutou, te mau hoani, te tahi nūmera e tano e tāpeʻa mai nā tātou, 8000 pereʻoʻo e hoʻohia nei i te matahiti hōʻē i tō tātou fenua. ʻUa taui ānei rā te fāito pereʻoʻo e faʻaʻohipahia ra i te fenua nei, pāhonoraʻa Mere Teato, Laure Philibert. Tē haere nei au e mātaʻitaʻi i te mau tārifa mai te peu e matara mea hōʻē, e hoʻo ia vau, ʻaita anaʻe ʻaita ia. Tāʻu e hiʻo mātāmua te tārifa e te huru maitaʻi o te pereʻoʻo. Te ʻāfaroraʻa, terā tāʻu e hiʻo nā mua roa, mau tāpaʻo pereʻoʻo mātauhia i te fenua. Tē ʻimi nei māua i te hōʻē pick-up nō te tari haere te mau tauihaʻa nō te tāmā te ʻāua ānei. Voilà, le jardinage, tout ça. 40 i niʻa i te hānere mau pereʻoʻo SUV tē hoʻo pinepinehia i te fenua. 30 i niʻa i te hānere mau pereʻoʻo naʻinaʻi ia. 20 i niʻa i te hānere mau pereʻoʻo uta tauihaʻa pick-up. 3 i niʻa i te hānere mau pereʻoʻo uira ia, ʻaita te reira mau fauraʻo e tere maitaʻi i te hoʻo. Teie tau tē hinaʻaro atoʻa nei te taʻata e faʻaʻanaʻanatae ia rātou mā te hoʻo te tahi mau pereʻoʻo taʻa ʻē. Mea hoʻo pāpū hoʻi i te mau SUV, te pereʻoʻo naʻinaʻi atoʻa hoʻi, mea ʻua māmā roa hoʻi i te tārifa, ʻāreʻa hoʻi, te mau horo hoʻi te mau hoani nī te mau parau pereʻoʻo e naʻinaʻi. E ʻanaʻanatae hoʻi rātou, nō te mea, ʻua nehenehe hoʻi e mau parau pereʻoʻo ʻāpī te mau mahana, e parau rātou e design. Tauturu atoʻa hoʻi te mau fare moni te mau mahana, e hiʻohiʻo rātou, ʻimi te rāveʻa nō te faʻahaere i te mau tārahu nō te mau hoani. Pinepine vau e tere i te ʻoire, te tumu ia vau i māʻiti ai i te hōʻē pereʻoʻo naʻinaʻi. ʻUa tere vau e fārerei i te mau fare hoʻoraʻa pereʻoʻo nō te faʻanaho i te tahi haʻamāmāraʻa pereʻoʻo naʻinaʻi, nō te mea mea ʻōhie e tāpeʻa, iti atoʻa te mōrī, e mea huru maitaʻi atoʻa te mau faʻanahoraʻa i roto. De confort, voilà. 3000 taʻata tē tīaʻihia ra i teie faʻaʻiteʻiteraʻa pereʻoʻo i Mamaʻo nei. E hope roa teie faʻanahoraʻa ā tāpati i muri nei. E te tahi parau poto nā tātou ā rā i te ea o tā tātou mau ʻaiū, tē piʻi nei tō te pū hiʻopoʻaraʻa o te faʻahoturaʻa faufaʻa DGAE i te mau taiete atoʻa, iā ʻoutou atoʻa te mau metua e faʻaʻohipa nei i te ū puehu tāpaʻo Blédina, ʻia faʻahoʻi i teie mau punu, te tumu, ʻua ʻitehia i roto i te vai nei te hōʻē taoʻa piʻihia aflatoxine, taoʻa ataata roa nō te ea o tā tātou mau tamariʻi, e riro rā ē ʻua tāpihoʻohia teie mau punu ū, mai te 26 nō Māti tae mai i te 15 nō Tetepa nei, e 50 puehu tei tāpeʻahia mai, tā ʻoutou ia fānaʻo atu i niʻa i tā tātou rēni natirara te mau parau riʻi ʻāpī, TNTV News, Thomas Pifa. Pāpaʻi i te mau taʻo ʻāpī nā roto i tō tātou reo. Te tahi o te ʻōpuaraʻa faʻanahohia ra i te fare vānaʻa, ananahi e tupu te hōʻē rururaʻa i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō Pōrīnetia Farāni nei, nō te feruri ʻāmui i te pāpaʻiraʻa o te mau taʻo ʻāpī, e faʻahaʻamanaʻoraʻa i tō tātou fenua 35.000 taʻata e paraparau nei, paraparau pāpū nei tō tātou reo. Tōna auraʻa ia, 10 i niʻa i te hānere o te nūnaʻa, e riro ānei te reira i te haʻafifi. Tā tātou ia e tuatāpapa mai nā muri i tā tātou nei manihini, Emmanuel Nauta, ʻoia hoʻi te tiʻa faʻatere nō tā tātou fare vānaʻa. ʻIa ora na. E, ʻia ora na, ʻia ora na tō Pōrīnetia e faʻaroʻo nei tāua. ʻAhani nā, tātara mai na ʻoe, i teie mahana nei, tē ʻitehia ra teie faʻanahoraʻa ʻāpī, e aha mau nā teie faʻanahoraʻa? E, Nehenehe tāua e parau ē, i roto i te tau tā mātou i arataʻi mai, te parau nō te tuatāpaparaʻa i te hāmaniraʻa i te mau taoʻa ʻāpī, ʻua ʻitehia ē, tē vai nei te tahi mau tiʻa ʻātaʻa noa, te tahi mau piha tōroʻa a te hau, te tahi mau tāʻatiraʻa, e rave atoʻa ra rātou i te tāpura ʻohipa. ʻIa tae te hōʻē taime, e anihia mai mātou ē, nehenehe ānei ʻoutou e tuatāpapa mai te hāmaniraʻa i te tahi taoʻa ʻāpī, e pau te taime nō te raveraʻa, i muri mai ʻia haʻamananaʻohia taua taoʻa ra, tē ʻite ra mātou ē, ʻua oti ānei te tahi taoʻa i te hāmanihia, nō reira, manaʻo ānei mātou ē, e tano paha ia ʻia rave ʻāmuihia te tāpura ʻohipa, nō te mea, te ʻohipa tā te tahi e rave ra i roto i tāna tuhaʻa, te tāna tuhaʻa, ʻaita paʻi te nūnaʻa e faufaʻa ra i teie mau taoʻa. Nō reira mātou i manaʻo ai, e tano ʻia rave ʻāmuihia te ʻohipa, ʻia nehenehe tāpiʻi hoʻi te mau manaʻo, ʻia hōroʻa mai tēnā i te rāveʻa tāna e rave ra nō te hāmaniraʻa i teie mau taoʻa, ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa e faufaʻa. Teie nei, ʻia hiʻo mai tāua i teie tau, e rave rahi mau taʻo ʻaita i roto i te reo māʻohi, te pae ānei o te ea, te utuuturaʻa māʻa, ʻua nuʻu te tau, ʻua nuʻu atoʻa te reo, tītauhia e ʻimi i te mau taʻo ʻāpī, te tahi atoʻa paha ia tumu ʻoutou e faʻatupu ai teie rururaʻa? ʻOia mau, mai tāʻu i parau atu nei i nā ʻō nei, pauroa te mahana, tē vai ra te mau aniraʻa nō te ʻiritiraʻa i te tahi mau taʻo ʻaita i roto i tō tātou ata manava. Te auraʻa, nā hea tātou ʻia hāmani i taua mau taʻo ra? Ananahi ia, nehenehe ia mātou i tuatāpapa ananahi, e aha te rāveʻa e au ia mātou nō te faʻanaho ʻāmuiraʻa i te tāpura ʻohipa. Nō te mea i muri mai te rururaʻa, e tiʻa hoʻi ia, e ʻere paʻi te hōʻē rururaʻa hopeʻa. E tiʻa ʻia haʻamauhia te tōmite nō te faʻanahoraʻa, e tō ananahi parau. Te auraʻa ananahi tē ʻōpua nei ʻoutou e haʻamau te tahi tōmite arataʻiraʻa? ʻOia mau, ʻia hope teie nei rururaʻa, pēneiaʻe, mai te mea ʻua tū te manaʻo, e haʻamau te tahi toʻohitu, nāna paʻi e pāpaʻi i te mau ture arataʻiraʻa, ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa ʻia ʻāpeʻe i teie nei arataʻiraʻa, ʻia nehenehe teie mau taʻo ʻāpī e matara mai, e faʻanahohia, e haʻamaitaʻihia, e haʻamanahia i roto i teie nei feruriraʻa. E aha te rāveʻa i teie mahana i tā ʻoe hiʻoraʻa nō te faʻafāriu i te uʻi ʻāpī i niʻa i te parau nō tō tātou reo, nō te haʻapiʻiraʻa i tō tātou reo? E parau mau, te uʻi ʻāpī, tē ʻite nei tātou te uʻi ʻāpī, mea iti roa teie, te mea faito huru tamariʻi i te parau nā roto i tō tātou reo. E aha te mea e tano, taʻa ʻē noa atu te parau e tāpiti faʻahou, e tātoru faʻahou, nā tātou te mau metua, e te mau metua tupuna, te faʻaitoitoraʻa i te parauraʻa ia rātou i te ʻutuāfare, e mea taʻa ʻē atoʻa atu i te ʻohipa e ravehia ra e te mau fare haʻapiʻiraʻa. Faʻaʻohipa i te rāveʻa natirara i teie mahana, rāveʻa atoʻa terā nō te haʻaparare i tō tātou reo e te haʻapiʻiraʻa i te reo māʻohi. Tēnā te tahi rāveʻa nō te mea, ʻua ʻite tātou mea anaana tae roa nā te feiā ʻāpī teie nei mau rāveʻa natirara, Facebook, nā TikTok, e ʻua feruri mai mātou, nehenehe paha, i roto i te mau tau e haere mai nei, e haʻamauhia te tahi rāveʻa nā roto i teie nei mau tahua natirara. Mai te mea rā e te uiraʻa atoʻa ia ʻoe, e Emmanuel, e piti ʻaivānaʻa o tā ʻoutou e ʻimi nei, te tahi mau vānaʻa nō te monoraʻa o teie maʻiri atu i teie mahana, mea nāfea te faʻanahoraʻa nō teie tīpuraʻa? ʻUa piʻihia te mau taʻata e anaana tae ra i te ʻāfaʻi mai tāpaʻo i tō rātou iʻoa, te mau tino tītau i teie nei tiʻaraʻa. Tē vai ra te mau faʻanahoraʻa i te fare vānaʻa, faʻatae noa mai i te poroʻi, faʻataehia atu te mau ʻapi parau e au ia rātou ʻia faʻanaho mai, e faʻatae mai te mau parau haʻapāpūraʻa, tē hinaʻaro ra rātou, e aha te tumu rātou e hinaʻaro e ō mai i roto i te fare vānaʻa, e te ʻohipa tā rātou i rave mai na, mai te tau mātā, mai ʻōmua mai ā tae mai te taime, e tupu te reira i te māʻitiraʻa i te ʻāvaʻe Noema. ʻO vai mā te tae atu ananahi nō tā ʻoutou faʻanahoraʻa? ʻUa tītauhia te mau, nā mua ra te mau tiʻa, te mau faʻaroʻo, te mau tiʻa rave ʻohipa o te mau piha tōroʻa a te hau, te tahi mau tāʻatiraʻa e haʻa nei i roto i te parau nō te taʻere māʻohi, tē vai atoʻa ra te tahi mau tiʻa ʻātaʻa noa, ʻaita tā rātou e pupu, maoti rā ʻo rātou anaʻe. Emmanuel Nauta, māuruuru maitaʻi i te fāriʻiraʻa i tā mātou tītauraʻa i teie pō, faʻahaʻamanaʻo atu nei au ʻo ʻoe tō tātou tiʻa faʻatere nō te fare vānaʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Oraraʻa poritita i teie nei, i muri aʻe te hororaʻa a te aupupu o te mau fatu taiete MEDEF, ʻua topa mai te faʻaotiraʻa a te tiripuna teitei a te hau i niʻa i te parau nō te haʻafaufaʻa-ʻore-raʻa i te ture i niʻa i te mau tute ʻāpī, ʻōpuahia ra i te hau fenua. ʻŌpuaraʻa ture teie haʻamanahia nā te ʻāpoʻoraʻa rahi i te 6 nō mē i maʻiri. E aha te tumu i faʻaoti-roa-hia ai e haʻafaufaʻa-ʻore i te reira? Pāhonoraʻa Hei Manumanu Tei e ʻo Sam Teinaore. Teie te piti o te ture tei haʻafaufaʻa-ʻore-hia i te tiripuna teitei a te hau. Ture nō niʻa i te hiʻopoʻaraʻa i te hoʻo ʻete ʻāpī, i te reo o te mataʻi Le GAEC, mero nō te pupu tāvini huiraʻatira i te ʻāpoʻoraʻa rahi. E ture teie tei haʻamauhia nō te ārai i te moni ʻāpī a te mau taiete, e ʻia vai tano noa te tārifa. Pinepine tō te mau fare toa, tō te mau ʻona, i parau iā mātou, ʻaita mātou hinaʻaro, pauroa te mau tauihaʻa i te mau māʻa, e tuʻu i roto i te faʻanahoraʻa o te PPN, nō te mea mea haʻihaʻi roa tā rātou moni ʻāpī. Nō reira i manaʻo ai mātou te tahi ture, nō te ārai i teie moni ʻāpī, ʻeiaha ʻia moni roa te mau māʻa e te mau tauihaʻa. ʻA taʻa noa atu i teie ture, e rave rahi mau ture o te tuatāpapahia ra, tītauhia te faʻatereraʻa fenua i te pae rahi, e ʻia fārerei nō te hiʻo ʻāmui i teie mau ture, e nō te paparaʻa i te reira i niʻa i te arataʻiraʻa o te ture. ʻEiaha atoʻa te mau ʻōpuaraʻa ture ʻia faʻahapahia, ʻia faʻateahia e te tiripuna teitei a te hau farāni, tōna auraʻa, mea faufaʻa e tītorotoro hiʻopoʻa maitaʻi faʻahou tā tātou mau ʻōpuaraʻa ture i te mau hepetoma i muri nei. E piti rāveʻa teie e vai ra i roto i te rima a te hau fenua, ʻa tahi te tātaʻiraʻa i teie ture mā te tītau atoʻa i te manaʻo o te mau fatu taiete ʻaore rā, ʻia faʻaʻāpīhia hope teie ture, ananahi e tupu te rururaʻa nō te tuatāpaparaʻa i te tāpura faufaʻa a Pōrīnetia Farāni nō te matahiti 2026. ʻĀreʻa rā i te tahi pae, ʻua tuʻu te ʻāmuitahiraʻa o te mau taote nō Pōrīnetia i te hōʻē hororaʻa nō te pātoʻi i te huru rapaʻauraʻa a Gilles King, taʻata ʻo tei pārahi nei i te fenua nei ʻa tau ʻāvaʻe i teie nei. E au ra e rahi te taʻata e tāpapa nei iāna, i tāna mau rururaʻa pāturuhia e te tahi mau tāvana ʻoire, rururaʻa i reira ʻoia e rapaʻau ai i te tahi mau taʻata maʻi, mā te faʻaʻohipa i te mau taʻi e te ʻoto faʻaruru. ʻUa iritihia te hōʻē tītorotororaʻa nō te hiʻopoʻa mai te peu tē fānaʻo nei ʻo Gilles King i te hōʻē parau tūʻite taote nō te faʻaʻaufau e nō te faʻaʻohipa atoʻa i teie tōroʻa i te fenua nei. Te taʻatoʻaraʻa o teie mau parau tā ʻoutou atoʻa ia e nehenehe e fānaʻo mai i niʻa i tā mātou nei rēni natirara, TNTV News, Thomas Pifa. ʻO Pōrīnetia, i niʻa i te tahua, e maha taʻata tāparau, e maha reo, te faʻanahoraʻa ia faʻatupuhia ra i te fare Tauhiti Nui, ʻāpitihia i te tāʻatiraʻa tāparau, fārereiraʻa niuhia teie i niʻa i te tumu parau o te teata taʻata ora i te fenua nei, e tupu te reira ananahi pō mai te hora 6 tae atu i te hora 8, mai te mea rā hoʻi e fāriʻi mai tātou i te piti o tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Valérie Gobret, nō te tuatāpaparaʻa ia i te tumu parau. ʻIa ora na Valérie. ʻIa ora na Vaitiare, māuruuru i te fāriʻiraʻa mai. Tātara mai na ʻoe Valérie, e maha mau tāparau ʻo tā ʻoutou e haʻafaufaʻa nei, Titaua Porcher, Jean-Marc Teraʻituatini Pambrun, John Meirei, e ʻo ʻoe atoʻa, e aha te tumu o teie fārereiraʻa? ʻOia mau, hinaʻaro rā vau e haʻamāuruuru maitaʻi i te tāʻatiraʻa tāparau, te tītau manihiniraʻa mai ia mātou i te tumu parau nō te haʻuti teata taʻata ora. E maha mātou e tae atu ananahi, ʻo Titaua Porcher, mai tā ʻoe e faʻahiti ihora, Jean-Marc Pambrun, nā Patricia Benel ia e faʻahiti tōna parau. Inaha hoʻi ʻua faʻaruʻe mai Jean-Marc ia mātou, ia tātou. E ʻo Christine Bennett, terā ia, ʻōna ia tē faʻahiti mai te parau nō John Meirei, e ʻo vau iho. ʻO vau iho nei. Te mahana nāhea i te hōroʻa te hinaʻaro i roto i te feiā ʻāpī e tūraʻi ia rātou i roto i te parau nō te haʻutiraʻa teata taʻata ora? I te mea tāua, te taureʻareʻa māʻohi, ʻaore rā te taʻata māʻohi, e taʻata haʻuti roa ʻōna. E mai te tau mai o tō tātou mau tupuna, i roto i te tuaʻai o te mau pupu ʻārio e tae mai te mahana, te tau Henri Hiro, e ʻo John Meirei e tae mai te mahana, tiʻaturi au e mea au roa nā tātou te haʻuti teata taʻata ora. Te fifi rā i roto i tā tātou nei haʻutiraʻa, mea taʻa ʻē riʻi i tā te faʻanahoraʻa, faʻanahohia mai i roto i te mau haʻapiʻiraʻa a te hau farāni. E mea faufaʻa rā tātou ʻia ʻāpīhia te mau faʻanahoraʻa o teie nei haʻuti teata taʻata ora papaʻā, nō te mea e faufaʻahia ai tō tātou reo i roto i teie nei faʻanahoraʻa, e rāveʻa teie nō te tāpeʻaraʻa i te tahi parau, nō te tāmau ʻāʻauraʻa i te tahi ʻāʻamu, e nō te haʻuti tino roa i te terā ʻāʻamu, ʻia mau ʻāʻau, e ʻia riro taua ʻaʻamu ra i te faʻaorahia. Terā te mea huru paʻari roa ē, te tāmau ʻāʻau ra. Ā, te fifi rā, tō tātou mau taureʻareʻa, te mahana te mea ʻitehia ra, te fifi haʻapoto noa i te mau ʻīrava haʻatāmau. E ʻore nā rātou noa hoʻi e haʻapoto mai, ā, ʻua māramarama rā rātou i te ʻaʻamu, e mea haʻuti rā, mea ʻite roa ia tō tātou mau taureʻareʻa, mea ʻaravihi roa tō tātou mau taureʻareʻa te parau nō te haʻuti ra. Nehenehe ānei parau te ata taʻata ora, e rāveʻa pāpū terā, nō te haʻapiʻi, nō te haʻamataraʻa, te tāpeʻaraʻa i te reo. Parau pāpū teie, tā parau iho ra, e rāveʻa pāpū teie, e ʻua faʻatupu ʻē na mātou, i roto i tā mātou mau mahana ʻōroʻa nō te reo māʻohi, i te tuʻu atu i roto i te mau TikTok, te tahi mau haʻuti poto, ʻaore rā te tahi mau ʻōreroraʻa poto, nō te haʻamātauraʻa te uʻi ʻāpī, tē ʻore i haʻamāʻiti te reo māʻohi, e tē ʻore i māʻiti te reo Tahiti, reo Paumotu ānei, i te haʻamātauraʻa, i te mau taʻiraʻa reo tō tātou iho reo, e rāveʻa pāpū teie, e tiʻaturi au, e. Tē vai noa ra te pārahiraʻa Vata nō ananahi pō? E te tītau manihini nei vau iā tātou, ʻia tae rahi mai ananahi pō. Valérie Gobret, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou mau uiraʻa i teie pō, faʻahaʻamanaʻo atu nei au e vahine tāparau ʻoe nō roto mai i teie tāʻatiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru i te fāriʻiraʻa mai. E pūʻoiraʻa i tā tātou nō te parau nō te taʻahiraʻa pereʻoʻo taʻahi faʻaʻati iā Tahiti, teie te maharaʻa o te mahana, 128 kiromētera mai ʻĀrue, Tautira, e hoʻi mai ai i Mahina. Maxime Joly tei haru faʻahou mai i te tiʻaraʻa mātāmua, ʻāreʻa rā tō tātou ʻaito iā Taruia Kreiner, ʻua haru mai ʻoia i te tiʻaraʻa toru i roto i te ʻāpaparaʻa hopeʻa. Faʻaroʻo mai tātou tō rāua mau manaʻo, tei uiuihia e Désiré Teivao, hurihia mai nō tātou i teie pō e Heimanu Manutahi, e ʻo Moehau Timiona. Le plan, il était assez vague, nous, ce qu'on Mea ʻaʻano tā mātou ʻōpuaraʻa, te fā mātāmua haʻafifi te mau popo mai te taʻi, i te ʻōmuaraʻa iho ā tō mātou faʻaʻohiparaʻa i tā mātou pereraʻa, nō te haʻafifi te mau popo mai te taʻi. E ʻua manuia ʻaita atoʻa rā i ʻōhie, inaha e mea nā mua noa mai te mataʻi. Terā rā ʻua tāpeʻapeʻa noa mātou, i te faʻahoʻiraʻa mai tō mātou tūtuʻiraʻa e ʻua manuia, mea ʻoaʻoa roa. À la fin, ça donne des bonnes choses, donc je suis content. Maillot jaune est très costaud, il a une tête. Mea maitaʻi roa teie mahana, terā rā, e popo maitaʻi roa teie. ʻEita rātou e hema tāʻue noa, e mea pāpū te mau arataʻiraʻa i muri. Nō reira, māuruuru ia rātou. E popo pūai roa teie, tiʻaraʻa piti i te fenua Marite, e ʻaito pūai mau teie. Terā rā, e ʻimi iho ā mātou i te rāveʻa nō te faʻataupupū iāna. Donner avec tout le monde là, pour les déstabiliser un max, quoi. Terā, e ananahi te tuhaʻa hopeʻa i Moʻorea ia i tupu te reira, hōroʻahia te faʻarevaraʻa i Teavaro nō te tāpae atu i te tuhaʻa Belvédère i ʻŌpūnohu. Faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te tūʻaro, i napō nei tē ʻiritiraʻahia te tataʻuraʻa mātāmua roa nō te moto haruraʻa ʻāuʻa nō Oteania, e ono ʻaito tei tārenahia, taʻa noa atu tō Tahiti, ʻua tae atoʻa mai tō Auteraria, tō Papua e tō Kiribati, haʻapāpūraʻa hau atu Juliano Tautuni e te mau hōhoʻa a Oriano Tefau. ʻO Naiki Cummings, te ʻaito mātāmua nō Tahiti ʻo tē pae mai i te tahua, ʻua faʻaū atu ʻoia i te ʻaito nō te fenua Kiribati, i roto i te tuhaʻa 51 kiro te pāpū, ʻoia tei haru mai i te pera peio. Je m'attendais pas à ce qu'il soit aussi près. ʻAita vau i manaʻo ē ʻua ineine maitaʻi ʻōna, ʻaita i ʻōhie nō te tūpaʻi iāna noa atu e mea puta aʻe i tōʻu pae. ʻAuaʻe, ʻua ineine maitaʻi vau, e ʻua tiʻaturi iho ā vau i tōʻu taʻata faʻaineine. Et j'ai fait confiance au coin, au coach, et ça s'est bien passé. I te tuhaʻa o te mau vahine 54 kiro, ʻua upoʻotiʻa atoʻa mai ʻo Jordan Tessier, i mua i te ʻaito nō Papua, terā rā, e ʻere tāna motoraʻa i te mea ʻōhie, ʻua noaʻa rā ia Jordan te tāpeʻa i tāna pereraʻa. ʻĀreʻa nō Torea Tukea, tei niʻa atu tāna faito, inaha ʻua faʻaū ʻoia i te ʻaito nō te fenua Papua, ʻua tāmata ʻo Torea e ʻimi i te rāveʻa ʻaita rā i manuia. Te motoraʻa hopeʻa ʻo Silvio Cicero, tei faʻaū ia Tavita nō te fenua Kiribati, noa atu te mau rāveʻa i ravehia e Silvio Cicero, ʻaita ʻoia i manuia. Je suis un peu déçu parce que ʻAita vau i māuruuru i tāʻu motoraʻa, ʻaita vau i haʻapaʻo mai i te tuhaʻa mātāmua tae atu i te tuhaʻa toru. ʻUa taiʻohia vau i te tuhaʻa mātāmua i te piti, ʻua ʻimi vau e faʻakāʻo i te toru o te tuhaʻa, ʻaita rā i manuia. Mais j'ai pas réussi. I te pae hopeʻa, piti ʻaito nō Tahiti tei upoʻotiʻa e piti tei pau, e tupu te tuhaʻa hopeʻa final, ā mahana pae, e mahana maʻa i muri nei. Terā hoʻi māna te atoʻa parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ʻia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.